come, Danny. Elk, come, Danny. Elk, elk, elk. Yeah. Nah. That's upset. That's Gettler, you were. Does the Marine sy'n gallu pasio bell? Hanner answer. Gettler? Pas a e. Lydman is here, Kyle Isafri. Fel I fed him, bod wedi rodeo o gwmpas o'r eich lawer. Mae'n ei cwbl. Naeth e frifio ni. Roedd fawr o'r wai. OK, mae ddanion yw hi. Wel, roedd hi pan o'n i ar barau. Beth yw hwn? O, prospectus am dosbarthiad a'i nos. Dosbarth nos? Dyma? Pan o'n bod y dosyn? Yn hared yw e. Pan o'n yw dosbarth crop yn waith olaf. Dwi wedi sioio cael y tu yn y hi. Wel, oedd yw'n cael ei gan rygbi. Dwi wastad yn edrych ar y rygbi, a pan fod hi'n gwneud crop yn waith, dwi'n gallu edrych arno fe, heb boi, o'r opera sefon ar y sianel arach. Beth oedd ti'n ffansio wedi hi, y tro nesaf? Dwi ddim yn gwybod. Oes rhywbeth y fas ond o fe? O. Oed ti'n eisiau cuddio hwn? Assertiveness training! A ti'n joking? Na. Dwi, y carach chi yn union y ddim hi. O, popeth yn iawn. Gwthenodd y cwrs hwnna heno hefyd. Ha, dyma hi'n dweud dog mew. O, mae'n gymra. O, cariad. Dys di a ffrindiau i ddathu dywedd y cwrs? Pan nes ti hynny? Evan, mae di rai, mae di grwtu rai wedi dweud cywyddaeth wrth y tŷ. Dwi ddim. Ydi. Alla i ddim. Gallai. Basai ddim? Fi'n credu basai. Wel, beth am ofn iddi te? O ti'n wedi dweud clywed ar y fi? Ydw, dwi ddim wedi bod yn dysgu penwaith. Mae... Dwi'n wedi bod yn mynd i'r coleg? Mae hi wedi mynd... mynychu wahanol. Gwellwyr i ni fynd? Ddim angen mynd, Thomas. Sort i hon, cyn bo hir. Where is he? Rhaid i ni fynd. Steddfod. Felly. I ble roi ti wedi bod? Dwi wedi bod yn mynd i assertiveness training. Dyna'n ddwy wedi bod. Dyna'n ddwy wedi newid. Ac nawr, dy dro di uni. Beth oed ti'n feddwl? Rhaid i ti agor dy feddwl. Rhaid i ti ffeindio a dy ochrau fenywedd. Dim ochr fenywaith gyda fi. Oes, mae pawb ag ochr fenywaith. Ond mae wedi i hyddiw yn da iawn. Dwi i daim. Dwi eisiau i ti fynd y fynir y grisia a thy wardrob. Na, na, na! Ie, ie, ie! Esgysodd fi! Paid y fynd cael. Dwi eisiau i ti wisgo un o'r ffrogiau. O, fi. Dwi'n ofnus iawn. Oed ti'n cael wisgo fy Flora Ashley, tanod, a'r un dwedais di oedd yn gwneud fy edrych yn feddwl ac yn fenwaith. Mae amser i pobl cwm, gallwn ni edrych ar ni a paid y gofyn y fi yn wisgo Flora Ashley. Pan ddau? Mae ffrog modyn mae'n brifo a dwrs i'n ddim yn cael.